Anyang aki din! Apay akas at ilangayo, tatang. Ha? Kasla kayo napuypuyatan. Napuyatan nga raw anak kau. Anya nga minti inararamid jo aya. Kano binantayak niya baboy ko anak kau. Ita nga binalawas di pa nagpasngay na. Iso anas ka na bantayan. Kasta iya, tatang. Kat ingkay iturog ijay sila jo. Tapno addaman ng tipig sayong agbantay iti baboy inton rabi Ay, wala anak kau. Talaga mapanak maturog. Agkidumaw ti mata. Nakaul-uli magkamat paray. Kaslad na pampanunutam Pampanunutak nga ro dinaaramid ko abasol pare. Ha? Anyat kaya't mo asawan paray. Oh, dayjay tumat ngamin Rodel, mangipasubo. Siguro. Adda man ang tinaramid yung kalokkoran niya. Saan siguro? Talagang adda pare. Ha? Anya nga Rodeta. Ibagang matatap na mga paray. Ay ngam na ikarim asaan mo nga ibagbaga iti ore asino ha? Huwag karik. Anya kalaki din na. Kasto na pare. Tinakaw mi ngamin tiburias ni Tata Punsyo. Anya? Tinakaw yukin ni Rodel. Tiburias ni Tata Punsyo. Nangiparan niyo man paray. Napan mi inla ko ija ili Jay naglakwan mi. Napan mi matlaang ininong. Ay, ukis ti kamatis kang galyang. Kasanday tanong maamuan ni Tata Punsyo. Diyan lang paray. Ay, uray kasano ti aramidan yo. Amang idolin iti tangay na ramid yo. Maamuan to. Ninanang may. Pudno mo ti pagbagak sana ya. Ay, dayjay tumat ngamin na Rodel. Mangipasubo, mangisungsong. Ay, saan mo pabasulan ni Rodel? Basol yo adwa. Nanang. Makapapungtot kayo. Nukas di ngawan maigatang yo iti arak. Ikay mangsapol iti pangganan yaw. Ikay ang kargador no isaw. Saan nakasta? Mapanyukid din namayan ti tarakan ti sabali at tao. Ala, husto ka din nanang. Ikarik asaan na maulit. Mangibabayin kayo. Siyak nga inam ti mababayin iti kasta nga aramid mo. Hay, mamuak laeng no asino tinagtakaw iti buryas kao. Talagang ikak iti pagnakman na. Ala, huston tatang. Amangan no maatake kayo pa'y gapu iti ungot yung. Ay, pampanunutak tirigat kao, manipod masikog ti baboy kao, aging gaanaganak. Sa ita, saus, ninam ay dalaeng anapan tinakaw ijay kulungan. Ay, unayin ngamin dagit ang agtatakaw aya. Ay, sa bagay, awan matkit di ati palima na sana maamuan. Mamaktulaang mat-ano asino na. Maruruda ka talaga. Ala huston, masukatan to ka di ti ad-ado aburias. Aganak tumanin ti baboy yu iti ado, tatang. Makapabwisit mo talaga dagiti ang tatakawan niya. Ay, naku namon, friend. Ultimo sinampay, kat dagasan da nga akasan. Sapay pilihan da dagiti branded. Oh, si? Burias tupay ni tatang ijay kulungan. Napandat inakaw idi na minsan arabi Day tantoki di sinampay mo. Anya? Burias ni tatang mo napandat inakaw? Wen, friend. Iso akas tauna ya pungtot ni tatang. Anya? Ay, por Diyos, por santo. Dagitang agtatakaw, rumbang kadakwadang ay kan iti pagnakman. Ayun sapay la kuma, tamaduktalan to no asino dagitang agtatakaw dito lugar tayo. Sa bagay,
Maamuan tumot laang no asino dagita. Awan ti palimod asaan ang maamuan kunak manan. Anya lakit din aya. Di kay ka di madanagan, nanang. Mangsapulak iti panggadak. Anya lakit din aya. Rumbang lang amanggad ka. Tapno sana kasta apapakpakan ka lang dito'y balay. Ni nanang mat. Pudno mo ti ibagbagak sana ya. Mabain ka kumamot iti kabsat mo. Ngay sulang ti agtrab-trabaho. Uwanan, nanang. Inakto ka sarita ni Uncle Danilo. Damag ko ngamin nga awan ka nun ti mangipaspasada iti tricycle na kahit. Nasaya at napanunot mo na ita. Makipasada ka. Tapno ada sirbim dito'y lubong. Salbag ka. Anya? Ay, anyay pare. Nakasaritam ka din na Uncle Danilo, may papan iti tricycle na. Uwan pare, anya lakit din aya. Siyak pa iti kunam. Kaano ka ngayon amang rugay? Ay ket inton bigat pare. Apay kapoy. Anya laki din. Nagganas ng rod. Ano kasta? Bareng mayat ti panagpasada ita. Ta tiyempo mo ti panag-eskwela. Ayaw na. Parang iti panagpasadam ka. Makasirpat ka iti maasawa mo rin. Ay sus, saan nga imposible da ita mapasamak pare? Iti kasto ya kinataer ko agad. Ang mga nusyak pa iti arman ti babalasan. Uno, isuda pa ikiding ti umasidag. Sa dino ti pangituludak kada kayo, madam? Ijay laang batog tirang tay, manong. Ijay ayan ti pigari. Asidad tamutan. Okay. Ay, susapo. Anak samot da ito yala kay anagtakawan mi idi kiniro del iti Burias. Just kay. Ay, dito yan, manong. Oh, abdi ti bayad ko kan ka, manong. Agiyamanak, madam. Mabid lang tabari akti kwartam. Ay, sanin, manong. Anya lakit din. Keep the change, tarabi imot. Ay na. Agiyamanak unay, madam. Awan anyaman na, manong. Oh, umanisam ka nga agbay-baysa. Apay? Ninanang met. Gagangay ti baro nga agisem-isem no adda balasang apampanunutan na. Anya? Adda ngamin inlugan ko abalasang idikalman nanang. Hapaw! Nagpintas ka. Anya? Sapay la ko ma. Tainal daw mailugan ko dayjay iti tricycle. Ken sapay la ko ma. Tamadamag kuntong tinagan na. Apaw, una yan. No kastamot laang, ang mapimpintasan ka iti balasang, ugalyam ti agdigos iti inaldaw. Ninanang mo't makapasair kayo itirik na kan feelings. Ha? Di ta kay man laang. Nagpintas talaga dayjay paray. Panagkunakit ay sus. Maisave akon iti kinaba ako. Makaasawa ko mamata na paw. Kasino nga min ay reta balasang waray? Basta, ijay batog tirang tay. Ijay daya tinang ituladakan ko anakay. Ha? Hey, ang mga gidi mo na ayra ti bagbagam. Ayra? Ayra tinagan na? Hey, Ne, kasanong kumamat nga mo? amok adi. Tay di agpaspasada ak. Kat iso akarayon ti sarasardeng ak ijabatog tirang tay. Kasta aya. Ay, Kaya't mo asawan, putot nila kay Punsyo ni Ayra.
Ila kay Punsyo, ti tatang na. Anya! Nala, armang, no, kurso na pa rin. Saan mo siguro nga mo ti amara, asika? Kanda kayo kin ni Rodel, tinagtakaw, ti buryas na. Anya! Gwapo a tricycle driver? Asino ay daytang ay bagbagam? Pasig mo ta nag-aalas ti tricycle driver dito ayan tayo. Si kakit dimot. Basta gwapo day di a driver ko naktumot. Eh di tinanong mo sana kung anong pangalan niya. Si kakit dimot. Mabainak adi. Sapay la kumaata ison to timang saludsot itinagan ko. Numaira namanin a pagluganak. Ay, una yan, Ira. Maamwak lang no asino ti bagbagam a driver, ah. Un friend, isurok tukan ka numaranaan ta. At tigayang tibayad ko, Mano. Agyaman naklatan. Ngam, oray saan kan ngagbayad? Ha? Mabalin ka di amaamuan tinagan mo? Ading balasang? Kwa, ayra tinagan ko, Mano. Ay ragayam tinagan mo. Nice to know your name, ading balasang. Awan anyaman na, Manong Baro. Siya gayam ni Berting. Naragsak a panagam-amuta iti tunggal may isa, Manong Berting. Uwan ayra, naragsak at talaga apanagam amuta. Yapaw! Yapaw! Wow! Wow! Anya ka matan Berting? Rabiing! Nakaturugan ti karo ba? Ngamada ka kit din dito ayaho, ayaho! Anya ka laki din ayananang. Kat naragsakak nga raw. Anya? Wen! Anya ko matbibiyang ngay dagiti karo ba? Ay unay kan, orasan ti panagiin na. Ay nakababain mo't ah. Sus, basta naragsakak. Kat awan makalapid iti dayta. Anya? Wen! Isuda ate agad jas no marangrangda. Anya lakit din aya. Unak tumak kay, ni Ayra ti pagpagamang siya. Wen paray. Ayra ka no tinagan na. Ay sus, isuti ko na kanya kay. Kay, rinugyam ka rin inaran. Ay saan pa'y pari? Ay umadani matan. Rugyakon. Nasayatan ko sa tabarin. Barang isunti babaya parang ka. Ate yung mo ti tao amilyo na rin, mapagwan mo rin saan. Si kakit di mat pare. Saan a bareng-bareng mata? Ison at talaga. Nalagi din. Kiura. Armam marudan. Tano aklunan na ka. Agkalaysa kayo. Tamno malanita tusubil ko. Salbak yun. Nabayagan asan anak karaman ti tao iti wakwak ko naman. Amo ko na sino ti ibagbagam ang gwapo at tricycle driver. Ha? Ni Berting niya. Un friend, Berting kano tinagan na. Nagam-am mo kami idi na minsan pa'y nga aldaw. Kasta ka di? Kat, nagaraman kan ka? Si kakit dimot. Saan pa'y apay, dagdagos. Ay, malay ko. No, nagpartak ti pa naggargaraw na. Basta, gwapo talaga day jay. Ay na, dapil na. Saan akas kadagiti daduma ang nagdaton kanya. Nga awan pa'y uray may sadot-dot ko at tumakder no umaydak sa rungkaran ijay balay. Anya? One mood, friend. Ngam ni Berting ita, ay na,
Iba yung dating. Saan laang amay sa adot-dot ko ti tumakder tunggal makita. No di kat amin, friend. Kaya't mo, sawan. Mabalin kang umay sarungkaran ije balayo inton Sabado. Katun awan magparikot iti dayta. Oh, agyaman ak unay no kasta. Umay ka nga rod inton Sabado, tas anak arumar. Nagtulag kami kinido na amapan kami agsangyupsal. Yung itantan ko pailaang para kan ka. Ha? Ay, kasta ka di? Ay, agyaman ak ka talaga. Awan na nyaman na Berting, basta si ka. Oh, apay akas ta tilangam. Kundi gel kamot iti buok mo si ka Berting. Ninanang mat. Agjelak tamapan ko nga rod sarungkaran ni Ira ije balayda. Ha? Wala nang. Masigurado nga iti kabiitan na panawin. Kat maddaan kayon iti napintas kan idokada a manugang. Apaw? Ha? Para makita Ninanang mat. Kasla awan talagyo kanyak iti kasta pa nagsasauyo. Saan magkiti akas ta? Gamala. To see is to believe. Apay nga agmay-may sa kalaang dito'y balayo. Ay kwa, adamot ni tatang. Napanlaang biit ijay kulungan ti baboy na. Napan nagpakan. Addaday jainton madamdama. Kasta ka di. Malakit di. Agmerienda ta, kabayatan ti panangururay takan kwa na. Anya, isaw ti bagbagam kanya kabisitam itang aldaw anak ko. Uwan tatang, apay ka di. Naimbag nga aldaw yo. Uncle. Naimbag nga aldaw tarupam salbag ka. Pumanaw ka dito eh. Tama nga no ang yapay ti maaramid ko kan ka. Ang mga no agsipngat ti panagkita kan ka. Anya? Ay, mabait na ang tatang. Apay akasta kamot ng kiniberting. Oh. Awan mat basol na. Imay la ang tapno sarungkaran na. Isugayam ti magbagam nga agdat-daton kan ka. Kano iso tinagtakaw ide ititarakan ko aburiyas. Sumumbat ka. Si ka lalaki. Huwag ko na. Ay, kuha. Kitaam. Masigurado asaan ati anak ko ti panggap mo ditoy. Ti ko namkite. Agsisiim kawanan iti buryas at akawam. Awanan ti buryas ko. Gapo tadadakkeldan. Saan mo ang maibagkat? Tamas dakdakkel ti bagida ngamsi ka. Salbag ka. Hala! Panaw! Ay, anya ngay Berting. Kunam kanya ka iti kabitan na panawan kat maadaanak iti napintas a manugang. Sardengan dakman nanang. Pangaasiw. Hey, Berting, denggam na ti baga ka. Amom nga men, tidakas nga aramid. Sumursurot. Ha? Ti kayat ko asawan, uray sa dino ti papanam, kan uray mano atawan ti aglabas, no na itatak iti panunot na ti madi nga inaramid mo, ay kat malagip dan tulat ta. Anya? Kas kumaita, manon atawan ti naglabas, manipod inaramid yukin ni Rodel ti saan anasayaat. Agasam man, napanyo tinakaw ti buryas nila kay Punsyaw. Anya nga ita, imbes akayat na kati anak na awanan masigurado ka na disappoint day kan ka. Ay, unayin abiyak. Kunak lagi din oh. Umay mo ipadamag kanya nga. Inaklon na ka ni Ira. Sa magaya. Ay,
Awanan pare. Awanan tinamnamakan ko na. Diyak pa yun makontak ti cellphone number na. Anya, Uwin, uray iti messenger. In black nakpaikit din. makapailag ka mo ten, pare. Adal tayo takin ka. Ati mading aramid iti napalabas. Sumusurot lata. Oray mano atawin ti mapalabas, pare. Ha? Nung naitatak iti panunod da, tinagan kin aramid mo. Isulat ta, ti pakalaglagi pandakin ka, pare. Uwan nga rod pare. Makasim na ay. Iso liklikan, ti dagis ng aramid, pare. Ti pa nagtakaw launay, iti sana ko ka. Tapno saan nga iso, ti pakalaglagi panda. Sayang na ahira, pare. Kuna laki din, no. Isunti maasama. Kanya laki di mo't ka. Ay, awanan pare. Ninamnamak pa'y may tasong batan nak iti kabiitan na panawin. Saan Ang gaputan na bigbig nak ti amana. Ay na, awanan maramida pare. Sa anak kalibak. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay a pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayo, Anya Laki din! Insurat ni Donabel. Isagsagot ka na kayo ti Danmarks YouTube channel. Ang yaman kami, itingkay, Panang Tarabay. Anya Laki din! Chito, ayan mo. Mapan ka man sumakdo iti paglutok. Chito! Saan pa'y matasim mangpet ni tatang? Anyat orasan. Sumit nga ta na. Napana naman nga ta na di magdagasan Ay, sapay awan paglutok. Kunak no mangantayon. Iso ang nagawid Mapanak pa'y lang arod makiayayam No makitam ni tatang mo, pagawid Kung graduar ita, di inauna abalasang ni Pari Blande, apag adalin da nga gasawa. Anyang agradwar. Kat kaan anak na. Ay, unay maten. Kat no, ijay pa'y private school, tinang ipa-eskwelahan da. Kat anyang ay, kasanuma ngamin, imbes nga giskwela. Jay mo naggargarampang tinararami jay balasang ni Pare Blandi. Kundi make-up kit din, pasaray saan nga agaw awid ka no ijay boarding house na. Kasimot ang aron ni Pari Blande, sa pa'y nakutkutong. Manuma nga minan at teenager tinasiksikugan dito lugar tayo. Mapandaagin i-eskwela ijay kunada a university. Tagayam, agpasikog dalaang. Mare, mano aya dagiti nasiksikugan na babalasang dito lugar tayo? Mabit lang tabilangag. Upat ijay abagatan. 5 ijay daya. Nagadong. Aguray, ta saan pa'y analpas? Inom ijay laod. Saan sa mo tamalpas na ita pa nagbilbilang mo? Kumari. Christine, si kamot ang tiaginaw Una nang. Agi kalunkon kan. Kita ta saan ka makabuong. Hulhulugak pa ilang dagita basbaso kon pingpinggan tayo. Una nang. Ha? Nalpas kayo na alangan? Nakigtot ka nga urela di makkel dagita matam nakakita analpas kamin anangan. Nagapang Anyat orasan. Napan ka man siguro nakin-inaman niya. Ginastos mo manen amin asweldom. Ay, nagaduga to sa umo na ya. Kunak matenken ka nga insardeng kunti aginom iti arak. Ay, rumbang lang Imbawal lang aron ti doktor. Bakit? Naanakan gayam abalasang di inaunang anak ni Pari Blande. Apay, nakaamamwam manan iti dayta.
Kini kumari Mimosa. Nagkita kami nga minggay. Ay, isuti na kaladawam ang nagawid. Nakichismis ka manan. Bakit? Among ka ni. Numano amin dagiti nasiksikugan abalasang dito lugar tayo. Ay, anya ko matibibiyang ko kadagita na siksikugan. Uray pa masikugan amin ababalasang ni Pare Blande. Saan mo arumbang nga apan is-istoryaan dayta? Ay! Inayado mo't ati aginaw anak ko kunakmad. Nalaing nga aginaw ti balasang ko na. Wala, kat no siyak ti kalaingan nga aginaw ije school mi. Oh, nangagmunay ta ba kay? Sige mga Rod. Ikaw anak man nga Rod, iti ka nagbalasang ko ta mga anak mamad. At dapay nabati asidaan ba kay? Ay, agsel-cellphone ni tatang. Adda ka inawag na. Ayan na. Ay, kunakon kat. Adda isiksikreto na. Day, oh. Jay inaramid na kalkalapaw ijerwar. Itay pay dita. Asino dyan kain inawag mo? Ne. Apa nakabanikas ka. Aglisi ka man kiti tamapana kung maturog. Ay, nagbayag ka na kitong tungtong iti cellphone mo? Ijay ka pa irwar! Kurt, anya kumaita. Asino ti chicks mo? Ha? Awan chicks ko. Unay kakit din aya. Kita akman no asino ti kain inawag mo? Ipakitam dita cellphone mo. Diskumpiyado ka launay ah. Dada. Number ni Pare Boni dayta. Kita mo, Taan niya kumati nagtungtungtungan nyo? Nagbayag kayo ang nagsarsarita ah. Chicks siguro anya. Ay, naku. Makauma ka na tinay. Awan la ibagam chicks. Kadagsao ka chicks. Ay, tinay. Adagayam ka roba tayo alimati asawa na ah. Anya? Ay, nagadon? Asino nga data? Ibagam din alakay. Asino? Ah, isumot lagayam nga ado ababa iti makitkitak amap mapandita balay da Pare Ruben. Grabe, maturog takit. Nagsapa pa lang. Ituloy mo na adya istoryam lakay. Ani anas sa papay. Kat alas 11 ni tirabi. Nasapa pa. Katutulog ako. Saan ka pa ang maturog ah? Agistorya ka pa. Hoy, Chito. Agrein ka. Ituloy mo na adya istoryam. Nay, nagsapa ka buton nga gisagsaga na itila ko mabarbecue maray. Ayun amare, nasken ang masapa ak nga aglakaw. Tamo, agkit-kita ak ngamin iti maichismis ko. Ay, kasta. Amo ni Pare Ruben akaaruba yun. Ay sus, sa nga pulo kanumot ti asawa na. Sa nga pulo. Kano ko na ni Pare Boni alima. Uhu, sa nga pulo kano. Ni. Maulaw ako na. Sa nga pulo, 1 5. Bayam, tagsipot-sipot ak, tapno maamwak ti pudno. Ay, ibagam tumangarog kanya ko. Ay katun dumagas kanto dito'y ayan ko, inton agawid kano malam. Mayata, ang luman na, di pagchismisan tan. Marikitaw, isardeng mo pa ta panaglanlansam ta mangal daw tayo pa. Ay, wala niya. Alas 12 gaya may. Anya ti sidam ngay. Diyan man amo pa'y. Noon niya timpabalo ni baga kanya pare. Karni ti manok jay sidak kay. Dan makitugaw yan digiti kakadwata. Manok ko naman. Paray, lokotamon na ita pagbalunam. Ah, pare, nabsuga ko. Napsukan. Kasano ko ma? Kit santa pa yung manang arugyanan. Ijaklangan si Rukti kayo mangan pare. Nay, apay nga umadayo ka pala. Ngay, dito yung kan. Tayo tuloy ta dyan nag-istoryahan tayo dirabi at tinawagan ka.
Adaya tuloy na di istoryam kanyak itirabi pare. Kung na magking kay dirabe, nga itutuloy. Agtugawang rodo na. Sa kapayatan abang makanta, agchismis ta pare. Ay, gawin na. Ay mga Korea, kababayin dating pabalong kanyak kasi daan ni bakit ko. Pare, Yaya ito paray. Nating samay. pare, asin laang. Ha? As-in? Asin lahat? O nga road. Wala ka bugungay. Tanod na kikidisan. Ay, pagbingayan ta na dito karni di manaw. Kasi dahil. Naimas di mga nita paray. Tada tuloy na di istorya. Kanaig ka na giti babae ni pare Rubay, no? Naibusan nila ako mabarbecue? Kay ibus na pare. Sayang, gumata ko mamare. Saan na balay? Ano din na si Botang nga chismis, itang alaw mare. Awan pare. Ay, awan tuloy na. Di istorya maipapan kadagiti chicks ni pare Ruben. Awan mo tinagis istorya. Kun awan mo tinasiputak at chicks di tabalayda. Saan na balay mare? At tanto, Apay, agawit kan pare. ikaw na mare. O magaya mo ti maistorya. Ay, ada. Ah, Umay katadenggum. ano nga data? Ay, sus. Ada nagpipinungot dito itang ti kalsada itay. Sino da mare? Babakat siguro da kita niya. Saan mo? Dua mo't akalbo? Anya? Dua kalbo. Wen, dua akalbo abakla. Kasaludo kaya nagpinlo na kita kalbo ko. Ipukpuk ka damat adwa. Ipungutin ka. O, di nagpinungot ha? Ay, sakmutla ka na yun ti para sakdo. Taka na yun amaladaw nga agawid dayjay at chito. Madin sa dayto yun ah. Insardang nanti panaginom na iti arak. Angam ita, sa bali mo tantibisyo na. Ti makichismis. Ay, ayan naman nga tan. Saan tamanan akalangan ni tatang amangan nanang? Bay ama, Kanayon madton amarabyan nga agawin. napanmanin anak kichismis. Ala ni tatang, liman lalakyan at chismoso. Isu amarabyan nga agawid, gapo iti kinachismoso na anak ko. Manatampang. Inay, bakit? Alay ko. Naan ano ka? Bakit? Kita mo na ito yung bukol iti tuktok ti ulok. Ni, kaslamot ka dakkel ti lumboy di tabukol di taulong. Asino tinangdanog kan ka? Ay, di tapay mo ti dinanog da. Saan da ka dinanog? Binarsakdak. Anya? Jak amo anong pinarsakdak? Uno aksidente lang nga natin nagdinagdag sa natimba. Manipon ije balay ni pare Ruben. Apay, napan ka nga min ijay aya? Nay yung nagutot mo tira. Napanang aron nag-update. Update iti anya? Jay guys, istoryahan da babae na. Dahil ka ta naghilig ka iti chismis. Anya kung matibibiyang mo. Uray man sa nga gasot ti babae na. Mag-asang matanda ti abuko nagdakkel. Ay, makamu ka. Madama akpay nga ginaw. Bakit? Nadapay na bata si Dain. Ay, diyan ka mo. Wala pare. Ajay ko nam atuloy di inistoryam. May papan ka dagiti chicks ni pare Ruben. Isumo lata di istorya mi di kanyak. Huwag gaya man niya. Nalipata mo tinyo. Anya ka na ti kunana. Pumanaw ka man dito apay ko. Punay kan. Tau may kakidi makidengdengag ka na kami alalaki. Ijay ka man. Paray, hilaw. Ada ka pa dito.
Un pare, dak pa eh. Paray, at sama ka sa sarita. Ala, Ah. panlangan dito ang cellphone mo. Igbon! Ne. Apay ka tentara mo na sa cellphone ko. Tinay, isublim data! Ilamang mo dito pandag tipungan mo na ito yung cellphone ni tatang mo, ha? Ah? Apay nanang? Tinay, ayan na yung cellphone ko. Ay! Jacket nga ito. Nangikabilam. Kristen, nangikabilam tinam. Ay, di mo ibagbaga. Po, nagkagit din na tinay. Pati cellphone ko, ilamang mo ba? Imo tagayam iti chismis, ha? Makitang nga gaklaang, intro nakiden. Maritinay. Ay, si kamot kaya, mari chismosa. Anya? Ah, anya di ko na ako? Mari chismusa ko namsamot kanya. Ay, saan? Mari may musa ko nakmat. Nagkamali ka iti panagdengag mo. Un nga rod mari. No maminsan, kaslati dengeg ko no adda mangibalikas itinagan ko ket chismusa. Agpadpadamot ngamin ti taros na. Chismosa, mimusa. Iso ang masapul adang gawa na laing ti ibalikas da kumare. Ay, mare, ada ni pare Chito. Imbaon ko amapan makitsenda. Apay aya. Sinuratan daki din di ta barangay. Ha? Tapay. Nagreklamo dagiti inchis chismis mi at tao dito lugar tayo. Ay sos, daytan. Amin sa kano at chismusa ken chismuso dito lugar tayo ket sinuratan da. Saan mat kumamakaawat nila kay ko iti kasta surat amare? Anya saan? Ket napaglan at chismuso. The subscriber cannot be reached. Please try again later. Ne, apay nga itadya makuntakan ni pare Bon eh. Hadang-hadang tituloy dya chismis na. Chito! Oh, anya na itagam mo apuraw a papel. Surat ti barangay para ken ka. Ah. Basaam. Ne. Apay sinuratan dak. Dayta, kinachismosom. Ha? Agkikita kami kano, iti barangay hall inton bigat. Ay, dakas gayam, dagchismes. Apay, italangan mong. Ay, anya laki din, Chito. Adon, di na ibarbarangay ka po iti chismes. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti maysapay ang pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayo, anya laki din. Isagsagot ka na kayo, ti Danmar's YouTube channel. Agyaman kamay, itingkay, panang tarabay. Anya laki din. Apay, nakaamam nga ado tilong ko. Kinimanang Hilda, ah. Jay kaaruba mi? Kat, asino pa'y kumati sa baling agnagan iti Hilda dito'y lugar tayo. No saan adya ka arubayo si kaamot. Ay, tilamo ngamin nang ichis-chismisan nan. Wan, nakadanon ijay pungto, aging ijay kabangibang apurok. Unay mutan. Katno kanayon ngamin amapan ijay ni Manang Hilda. Agtrab-trabaho ijay? Saan? Mapanlaang makichismismis. No kasta. Wan, iso ti numero 1 at chismusa dito'y lugar tayo. Kat malas mo, takaaruban pa'y amis mo. Ay nalakay. Siyak manen ti talk of the town. Wan nga rod, sikati pagtutungtungan da dita kantina. Oray ka dagiti pagpupukisan. Inchismis na kami ni Manang Hilda. Kunakun kat.
Idi pa'y lang nga iso ti suspetsak amang iwarwaras kadag itinagado at chismis dito'y lugar tayo. Ay, jakton padpadiguan. Si Kaman nga men. Mahilig ka nga agpadigo iti kaarubam amang ichismis mo't gayam kan ka. Saan ton at alaga? Uray agparti tayo iti manok. Jakton padpadiguan day ta at chismosa. Maagot mo ka di day lakay. Wan nga ron. Adon sa gituntuno iti manok Suro takman tinagapuan ti angot. Okay. Ano natin nagkaditatawa? Ay, alwadam! Amo kon bakit? Amo kon no sa dino tinagapuan lay diyang angot. Ay, sa dinaw? Di ta balay dalag rin. Nagpartida man rin iti manok. Ay, sana ko nagluto iti sidaan lakay. Urayin talangan ti padigoda. Sa bagay, tunggal agpartida iti manok. Patiguan na tamag. Sigod mat nga aramidan nila gring dayta. So nga, agkuya-kuy talangan dito lakay. Urayan ta ti panagtuktok nila gring di tari daw. Nga awit-awit na, ginakamallo kong akar ni iti manaw. Adoonay dayto inlutok akar ni ti manok lakay. Saan tayo ang maibos dayto eh? Wan nga rod bakit? Kaya't ko kumaapadigwan daman ng hildakin nila kay na. Ang gaputa inchismis na anakadanon pa'y ijay ungto. Jakon padpadigwan. Kahit imbagam mo't asaan mo napadpadiguan. Katuan. Ala. Ayabam kit din dagiti ubing ta ibusin tayo asidaan day ta manok nga inlutong. Adula amin day ta padi-padigo. Ichismis na kantong matlaang. Mangmangag mo tayo dyan bakit? Ay, tiyan ko day uno. Tiyan mo. Diyan ngunsa. Agsarawan tamabisin eh. Kunak man no tiyan ko. Na mabisinak mo tang. Awan mo jor orayin ta nga ipadigo nila rin. Uwan nga raw. Apay ngay. Tanawa man di tatawa na. Lumang mga dapay lang. Kita man. Oh, anya tinakita bakit? Nalpas dan anangan lakay. Kitaam, naidepan ti silaw ije kusina da. Ayun. Kit oray tintiro abalay da. Nagdapan di tisilaw. Kaya't nasawan, nakaturog dan. Nalipatan data pinadiguan bakit? Sana mabalinday toy. Anya sana mabalay? Istoryaak di taruar aran... Istoryaak di taruar an naimot day jay alagreng. Anya? Mangipadpadigumot idi. Apay nga itatasanan. Ay nagbalin nga Nagbalina nga imot day ta alagreng lakay. Nabisinan tapay ang naguro-uray. Gayamon sa mati karuba mi nga imot. Ha? Asino karuba yung nga imot, manang? Nilagring Saan ka di abisprint mo? Nilagring titakdakamatin yung nga imot? Wow, imot tayo yung babae. Kasano ang nagbalin nga imot? Ay basta. Isoti ka iimutan na karubak. Nagalas ti ugali na. Kasta aya. Amaw. Saan na pa'y anabay bayadan dagiti nagado alone na? Way umut-utang manan. Isumot day tati inuwaras yu iti manang. Ita, awanan ti mayat nga agpautang kan kwa na, gaputa imot nga may. Kasta aya? Kayat mo pa'y kaday, ti makigayam iti kaskan kwa na nga imot. Ay, saan Diya kayat ti imot agayam. Imot lang nga rodan, nagado pa'y ti loan na. Ay nakababain agayam dayan. Imutak ka numanon lakay. Nagkunamay. Isumot ti inwarwaras ni Manang Hilda. Nakadanon pa ijay ili. Sus, apay ka no nga imot ka. Jay asiguro saan ko apa ng padigukan ko na idi nagparti ak iti manok.
Day takit ngamin. Rinuam mo mat ngamin. Ti agpadigo kada. Kat, jak mat gayam amo akas tati ugali na. Ita si Kantidakas. Hay, nagmalas ta talaga. Tati kaaruba ta, kachismusa. Oh, Hilda. Inaldaw kan sa mo. Ito na mapan makichischismes. Inaldaw nga. Inaldaw ka nga awan dito'y balay. Katling, nagwara na ito'y balay. Di mo pa'y malinisan na yun. Nagadupay ti lalabaan. Di ka pa'y makalaba. Kat, ano pa'y matibado nga isuot mo? Kan may sa. Mapan ka lang mo't ije taltalon. Masapul ay akalablaba tibadong. Saan na? Ngam di ka mo't matataon dito'y balay. Kanayo nakmot ka na dito'y balay. Asano nga min amakita nakat inaldaw ka mo't arumwar. Ultimo nanganan, di mo pa'y mainawan. Di nanganan tayo iti bigat, masang putak manan iti malam. Siyak pa'y laang taginaw. Nyamot. Ay na, nakarikreklamo ka mo't. Na minsan ka lang nga naginaw ah. Kisa-kisaya man mo dahil tapan na kichischismis mo ah. Kakaiso na nga iso lang matiliw-liwak iti biyag ko. Inton kwan, makabirok ka iti kaapam, kapo iti kinachismosam. Asinaw ti mga pakanyak. Asinaw, irarab ko di kapitakan. Po, nagtangsit ka nagsasaw. Tapnoy bagakan ka, kabagyak ni kapitan. Angkel kumot ni Apo Mayor, ni gobernadora, kasinsin ko. Kat di pulis tayo ditoy, kaanak ka. Na, kabagyam gayam aming ada iti turay. Isu nga awan mabalay na mga pakanyak. Idak mabalin asagidan ta kabagyak amin dagiti ada iti turay. Isu dati idarum ko, kat ipabalod ko. Gusto nga roden. Awanan ti may bagakpay. Uray sika, uray asawa ka nuluk-kuluk-kunak, idarum ka man. Diyak lang nga ro dagtagtaga rin. Irumbang lang. Di na kontra-kontraan. Awan ti mabalin amang kontra kanyak kunak tuman. Awan, bakit? Adaya, saan ka kontraan? Nagadulakit din ti istoryaan na day taak arubak at chismosa. Ay, wanlagring. Saan na akayat asumar daw? Kalpasan nga yung chismis na nga ado tilon ko. Kan naimot ha. Anya nga tapay nga iti sumaruno nga chismis na. Siguro makaungungot ka na niya. Ay talaga agtigtigir-gira ko na Kalma ka latta ka di. Agangos ka itinaunag kat agkalma ka. Kaya kun nga ipungot-pungot day ta babae. Oray pa'y inaunangam siya. Saanan? Taamong, isistoryaan na nga awan ka no ti makaiturod amang kalaban kan kuana. Takabagyan na amin dagiti adda iti turay. Kan, maan-ano kumano kabagyan na amin. May salaan ka nga awag na kadakwada. Aksyonan adagos dagiti pulis ti ibagana. Kunana day ta? Naglastog nga rin magsasausi ka. Isu nga kabutang da dito lugar tayo. Gapo iti ibagbagana nga impluensya na. Nagsabat kami tinay alagring. Kat amaw tinaramid na kanya. Kinusilapan na ka? Ay, saan? Kinadal na ka? Kasano? Kadi mo matsardangan nga ichis-chismis ngamin. Di nak pinanpansin. Kahit apay nga gungat ka ngay. Di nak kayang pampansinan. Nasakit tinakam ko, iti dayjay nga inaramid na. Ay na, uray nga tama siyak no namin anon nga ichis-chismis na. Di ka mo't pampansinan ah. Idarum kun sakit di ah. Idarum mo. Di nakalaang pinampansin, idarum mo na dagos. Ay, di ka labay-bayan. Di nakamot inan-ano. Di nakamot sinagsagid. Anya ko matiraso nga idarum mo nga. Kaputas saan ang nakariing ni Hilda? Siya ako timang templay di kabik.
Ya akong ringan. Tamo ka mo pantuman lang manan makichismis sa bigbigan. Lakay! Lakay! Umay ka man dito, darasam! Ni. Apay nga tan? Apay bakit? Kita manday ti bibig ko. Ah, ni. Apay? At nagtubo at taramidong di ta bibig mo? Abay ngay anagalo ti pagtubuan na dito pay lang mat bibig ko mat. Nga rod man Sa pinagdakkel. Ay, jak kayat na ito atarami daw. Sino nga iti mga yak nga agtubo at taramidong iti bibig? Kasalo akon ngay ama kapangan no kastoy. Awan, saan ka na makaigop iti kape ko namkit di Ay, nas ka na maagasan na ito ataramidong iti bibig ko lakay. Nanggag mo dahi ba kay? Wan nga rod lakay. Aping agpukpukaw ni Manang Hilda. Agik ikis ko nam kidi Aping nga ta. Nasakit siguro ating ipan na. Imposible mat na. Ay, jak kayat ka na ataramidong na. Nay, nagpukaw manan. Wan nga rod. Nagpukaw manan. Anya nga tayo ti mapaspasama. Itaman pa'y asan arimor ni Manang Hilda anak chismis. Kaano nangagmikin nila kay kung agik ikis. Ha? Taapay. Kaslaad da na sakit na. Day nga taulo na, wano? Ngipan na tinasakit. Sa bagay, nasaya at mga no saan arumwar. Tapno saanan ang makaiwaras iti chismis. Sapay siyak ti kay kayat na nga ichis-chismis. Wan nga rod, Uray no awan met basol ko kan kwa Hay, jakman amo no apay akagurugura na. Nanayunan manan, dati nagtubo at aramidong dito babig ko lakay. Ha? Ay, wait. Apay nga atalumot tayo. Limtagan na iti bibig ko, jakon makapangan. Intan iti ospital bakit? Tanya, makita dak nagiti tao alimtag ti bibig ko, anya lahangan na iti maibagada kanyak. Kasi siyempre, uyawanda ka bakit? Di nakpayam mo ngay sakit mat, awan sir-sirbim nga asawa. Kati sumat tinararamid mo ide. Tila inuyaw mo. San ka pa'y anapnag inchismis mo pa ida? Nagut-ot to'y bibig ko lakay. Mano aya at tao ti inchismismis mo bakit? Abay nga ipabilang mo kanyak ngay no manaw. Aduda? Aduda apay adamagam day ta. Ay, nas ka na bilangam. Taamangan mo kasday ka adot agtubo at aramidong di tabibig mo. Aniya, ay, sana mabalin lakay. Ay, kabagyam mo amin nga da iti turay. E di agpaagas ka kadakwada. Nay, manaw. Apayasan arum-rumor di tabalayo ni Manang Hilda bakit ma? Kano nagtubo tinagado at aramidong iti bibig na. Isugayam amang mangagmeng agik ikis. Diyak man mo, no apay nagado ang mabali na pagtubuan na, iti pa'y bibig na, tinagtubuan lagi diya taramidong. Ang mga notaramidong tichismosa day tamanong. Ha, adaya kasta sakit. Ide awan, ngem itatarim so ti ado asaksakit. Adan manong, ti awag na dita asakit, taramidong tichismosa. Kitaan niya nga itagas na. Apro ka di ti ulag, wano dalam ti banyas. Amoyo ti kabilgan nga agas na day tamanong. Isardeng nante ag chismes. Kitaan niya pa'y. Isardeng na pa'y ti aguyaw iti pada na atao. No aramiden na day ta, sumagmamanulaang nga aldaw, umpes dagiti taramidong na. Ha, kasta ya. Malala, isuman ti bagakken kwa na din. Agyamanak iti imbagam.
Lumasapol amapan ka di kagatuan at tuktok iti bantay. Mapan kan lakay. Mangbiro ka iti agas iti nagtubo at aramidong iti bibikaw. Pagulyan nakpailaan mo, di ta nga tuwa na tuktok ti bantay bakit? Ada ka no ti agas ijay lakay. Awan ijay, nagkunamaking ka. Amom, ti agas na dayta asakit mo. Kat ibagamon Isardeng mo, ti agchismis kin aguyaw. Iso ay ti agas na. Isok, ti kabilgan nga agas na. Kan may mayat pa'y, numapan ka dumawat iti pamakawan ka dagiti na ichis-chismis, kin inuyaw mo. Ay, mapanak intun bigat. Mapanak ni tabalay na lagreng. Kandag iti na do mga inuyaw ko kung chis-chismis ko. Ya, puka. Kanya laki nga minon ay dayta nga aramid mo. Iso nga agbalbaliw kan. Tapno umadupay dagiti gagayim mo. Bakit? Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti maysapay ang pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayo, anya laki din. Isagsagot ka na kayo, ti Danmarks YouTube channel. Agyaman kamay, itingkay, panang tarabay.